Tanyoe agar selalu berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ai cupo, na teubayang neuh, meuseu lahé geutanyoe yé idéh di Amerika. Kira-kira cupo, malam nyoe geutanyoe meujeuleubat peue meu-BH? Tatanyong geuhi. Meu-BH. Kira-kira cupo, lahé di Bali daerah sagoe binéh laôt bak teumpat Bulek Madé. Inan Ceh teuh. Kira-kira malam nyoe geutanyoe jeuet keu ureuëng seumah Allah peue seumah beurhala cupo? Alhamdulillah, hana tanyoe harapkan, tetapi menjadi satu pengharapan geupeulahé geutanyoe lé Allah bak rahim ureuëng nyang beriman. Maka pertahankan keimananmu, pertahankan keislamanmu, walaupun kaki jadi kepala, kepala jadi kaki, walaupun harus bersimbah darah, maka jangan kita gadaikan iman dan Islam dengan berupaya perusakan akidah dan moral. Ai cupo meutuah, na neukalon padum-padum uroe nyang ka u likot keujadian daerah India. Na neukalon, walaupun udeb dalam kawan kafé, mempertahankan jilbabnya demi keimanan, demi syariat Allah, walaupun nyawöng menjadi taruhan, tetap mempertahankan walaupun sakit, walaupun sulit, walaupun harus mati di tangan para-para penyembah berhala, namun tetap mempertahankannya hanya dengan mempertahankan iman dan sayang siribée sayang. I geutanyoe uroe nyoe bansa droe teuh nyang punya undang-undang, punya syariat Islam nyang ka diterapkan untuk dijalankan syariat Islam. Tapi mantong ramé ureuëng-ureuëng Aceh, inong-inong Aceh, generasi-generasi Aceh nyang berpenampilan lagée penampilan Yahudi, lagée penampilan kafé, lewat media-media sosial sangat luar biasa. Dibuka aurat, dibuka jilbab dan dipakai, bahkan ka berani uroe nyoe diumbar-umbarkan dada lewat media-media sosial yang sangat luar biasa. Pakon? Hei, di India, udeb dalam mayoritas, tapi mempertahankan Islam. Geutanyoe udeb dalam mayoritas, ata tinggai peutimang, tapi generasi direuleuh luar biasa. Maka oleh karenanya, bersyukur geutanyoe geupiléh lé Allah sebagai ureuëng-ureuëng nyang. Tapi malam nyoe lôn kalon mandum meujeuleubat. Malam nyoe. Tapi singoh uroe nyan lheueh pané aram jadah nyang ikeue rumoh nyang ngon bajée daster, jilbab, tanyong hana keuneuk keu awak gampông nyoe. Awak gampông idéh langét jih deh. Lheueh phon na gampông ka tuwoe lôn, gampông binéh, gampông Krueng Tunong idéh langét. Nyan cupo. Padahai nyan ulée droeneuh adalah martabat droeneuh. Nyan ulée droeneuh adalah martabat lakoe droeneuh nyang harus neupeurtahankan, nyang harus neujaga, nyang harus neutôb. Teutapi uroe nyoe, i geutanyoe aéb deumi aéb droe teuh tabuka tanpa tasadar lé geutanyoe. Dua peureulée iman geutanyoe ka teugadaikan, hai cupo. Alah, hai Teungku, meuikeue rumoh pih. Peue meudaleh teuma. Kon ka hana ureuëng jak jak eu nyoe keuh. Sabab ikeue rumoh, sabab ureuëng han jeuet geupeujeuet sapeue. Hana geuteu'oh. Nyang takalon peulom meunyo na gleh-gleh teubacut. Hana sie nyang pa lagée arang tutong. Nyan teupeu. Aleuh lagèe arang tutong meubawot lom. Watèe lheueh taeu blah-blah, até na nyang peuleumah lom. Malém limong tan. Hai cupo. Tajaga aurat geutanyoe, peulom nyang dara-dara. I kamoe teungku kan meunoe, le that keurimu walau lé meu gutèe keu rumoh pun daleh mang ka sapai-sapai inong nyan keuh. Meunyoe peureulèe neueu gutèe hai cupo neupeugah panteue likot moh saboh. Bak jareueng lewat ureueng hinan neueu gutèe. Neuadèe bajèe, neulewat ikeue rumoh neutôp ulèe cupo. Kareuna sineuôk nyang tapeuleumah, maka 70 thon lam neuraka hai cupo meutuah. Neupeuleumah lom teungoh bak awai, sabab droen mantong nyang na ulèe, gob hana. Na muphom cupo? Ah, meunyoe beungèh ka jeuet awai. Sabab meuri rab mandum memang rata gampông meunan. Meunyoe ikeue rumoh cit tan utôp ulèe dum. Peue inoe, peue idéh langèt jih deh sama mandum. Watèe tapeugah, "Alah, i teungku sok suci." Peue sok suci? Gara-gara droeneuh meudosa kamoe, meudeh dosa droeneuh, dosa droeneuh mantong. Nyoe gara-gara droeneuh kamoe hana meu, hana mangat. Oh watèe meu ka mangat. Mana peugah mang ka deuh. Meuada pré ngon gambé mangat. Man le taeu. Uroe dudoe gara-gara droeneuh kamoe-kamoe keunong cok lam neuraka. Ka cupo? Ah, maka oleh karenanya malam nyoe memang kurang sehat. Tapi meunyoe neubeudôh neujak woe sakét kuju. Ah. Dari jiôh mi cupo lôn jak adeh. Padum boh gunong tiga meulingkeue. Dari Gunong Geurutée, Gunong Geurudong, Gunong Seulawah. Trok keunoe lheueh neuundang lôn neubeudôh neujak woe. Nyan nyang ku-u neubeudôh neuwoe kuteunak. Mangat that. Ilôn sakét kuidéh 13 goe kujieb ubat nyang hana cit overdosis. Bak kupike kupeunuhi undangan ureueng droeneuh keunoe blah noe gunong nyoe. Oh trok keunoe mangat that, ilôn neuyue duek inoe droeneuh neujak éh keudroe. Ho cit tabah hana teunak aman. Ya. Maka hai cupo hai bèk awai that neuwoe. Nan deungoe. Man teungku pakon kamoe ureueng agam tok neupeugah, ureueng inong tok neupeugah, ureueng agam pakon hana neupeugah. Hai cupo. Ureueng inong nyoe ibarat kaméng. Deungoe cupo. Oh, ibarat eumpeuen kaméng. Teukeuen that ureueng agam kaméng. Hah? Nyang meuka tahu ong geurundong. Nyan ilikot sikai seutôt. Nyoe cupo. Neubeudôh droeneuh neuwoe ureueng agam nyan hana payah hayeu. Ya. Meunyoe droeneuh ka neuwoe ureueng agam cit ka geuikot likot. Nyang keujeuet, kunci keusuksesan na bak ureueng, meunyoe teupeue droeneuh na kunci keusuksesan, silakan neujaga keusuksesan nyan. Bèk sampai menjadi orang yang gagal, akhirnya menjadi orang yang gagal menjadi sukses dalam kegagalan. Ka cupo? Kemudian dilikot nibak nyan seulaweuet dan saleuem kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah hijrah dari Makkah Al-Mukarramah menuju Madinah Al-Munawwarah demi mempertahankan iman dan Islam, demi mempertahankan Islam supaya Islam trok bak geutanyoe. Nyan peue teung kotak amai. Nyan bèk neujak jeungeuk tok lam kotak, neuboh péng. Bèk pura-pura luwah. Boh tan. Ha, neuboh ju sapo, bèk kriet that, ka hana laén meuh neupeusaho neujok keunan. Ha, cok jolok meuh-meuh ju keunan. Oi lôn teungku hana péng, kutuwoe kuba péng bunoe neuluek mantong, hana pahala jok, na pahala luek neuluek sigoe sapo. Ha, jaroe mèk-mèk ju lam kotak, mata keunoe ju. Ha, bèk pura-pura eu teuh kotak. Hana simak haba kah? Ha, theun cuba habéh. Nah, ipat-ipat likot ka geuthuek péng re. Neujak aju. Nyan peue geupicah péng, bèk neupatéh. Péng kana keuneuk cok ah. Ka. Salawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana hai mak dan ayah yang berbahagia, Rasulullah dengan susah payah mempertahankan Islam agar trok bak geutanyoe uroe nyoe. Maka bèk mudah-mudah that geutanyoe menjadi generasi-generasi yang menghancurkan martabat Islam, yang menghancurkan wibawa Islam, yang bèk jeuet geutanyoe generasi-generasi yang menghancurkan moral dan akidah umat Islam. Maka oleh karenanya mak dan ayah yang berbahagia, geutanyoe uroe nyoe ka mudah, ka tinggai tapreh sagai. Islam hanya bisa tinggal tapertahankan. Neukalon mak, Teungku Mak, Cut Nyak Dhien, Cut Mutia, neumeurok darah, neupertahankan Islam di bumoe Aceh. Karena mak dan ayah yang berbahagia, ureueng nyang cinta terhadap Islam, tanyoe Islam hana neupeurunoe lé Rasulullah untuk prang ureueng kafé, walaupun jih kafé, hana geupeurunoe untuk prang kafé. Tetapi apabila kafé-kafé nyan dijajah geutanyoe, dipeuhanco nanggroe geutanyoe, wajéb, fardhu ain ateueh geutanyoe ureueng Islam, inong dan agam, tuha dan muda, beudôh bahu-membahu mempertahankan Islam dan iman di bumoe Seuramoe Meukah nyoe. Neukalon Cut Nyak Dhien, Cut Mutia, pahlawan-pahlawan inong nyang neumeurok darah, neupertahankan Islam, agar Islam nyoe bèk dipeuhanco lé kafé. Sayang, siribèe sayang, le that-that generasi geutanyoe, bahkan dalam pemerintahan-pemerintahan geutanyoe uroe nyoe, ka dipeutamong kafé-kafé keunoe u nanggroe untuk dijajah geutanyoe. Nyoe na dua uroe, padum uroe nyang ka u likot, meunan, meunan, menteri nggak enak. Ah, haram jadah, haram katée, taeung gulong, taeung pok-pok nyan. Kaum munafék enteuk tapeugah babeh keu haram jadah nyan. Ha? Dak meujeuet cit ngon bahasa Indonesia tapeugah ngon dideungoe lé haram jadah nyan. Jak peusama, jak peubandeng-bandeng azan deungon su asèe. Na haram jadah aju po? Na meuharam jadah? Na meubui? Na meuasèe? Leubeh asèe daripada asèe, ka nyo? Jak peubandeng-bandeng suara azan ngon su asèe. Cukôp meuharam jadah. Nyan peugah lom droe Menteri Agama. Tapi dipeugét pengumuman lewat media sosial, "Kami tidak melarang azan, tapi kami mengatur." Hai cupo meutuwah, lôn peugah bak ureuëng droeneuh uroe nyoe bandum. Kafé dan munafék han jeuet tham azan. Han jeuet larang azan. Karena apabila azan dilarang, "Hayya 'alas shalah" digantikan menjadi "Hayya 'alal jihad". Aci siat, ho ka kafé-kafé nyang na Jawa jijak keunoe Aceh cit tham di azan di Aceh. Leu putôh mareh ngon parang puhan. Na aneuk muda nyang hana mupat pintoe meulasah. Na aneuk muda nyang tan teupat pintoe meuseujid. Tapi, meunyoe ka ditam azan, han jeuet lé azan, nyan adak hana seumayang pih jeuet, awai jih keuh. Ya. Aci tham siat, makanya kafé-kafé dan munafék han jeuet tham, han jeuet tham, han jeuet larang azan. Tapi diatô azan. Na bahaya teungku diatô azan, cukôp bahaya. Soe bahaya diatô azan deungon dilarang azan? Soe bahaya cupo? Leubeh bahaya di atô azan. Karena lé kafé dan munafék hai cupo jiteupeue. Prinsip peurangui ureuëng Islam na doktrin nyang paleng kuat. Kalau agamanya diganggu, maka rela kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Walaupun harus bersimbah darah, maka mengorbankan harta, tenaga, serta jiwa raga mempertahankan Islam dan iman di nanggroe tercinta. Nyoe keuh nyang yo kafé. Meunyoe tatanyong bak kafé, pakon yo keu ureuëng Islam? Yo kamoe keu ureuëng Islam. Pakon yo? Karena ureuëng Islam na geupeurunoe maté lé para nabi dan rasul. Ureuëng Islam geupeurunoe maté, geupeugalak maté. Nyoe keuh nyoe nyang yo kafé. Meunyoe kon geupeurunoe maté, ka beurojéh ka talo Islam. Salah saboh punca bertahannya Islam, sehingga kafé uroe nyoe dijajah geutanyoe lewat moral, tidak berani lewat senjata, karena jiteupeue jihad fisabilillah atau prang sabil geutanyoe di Aceh, nyang nyoe keuh nyang jiteumakot lé kafé-kafé dan para munafék. Maka hana dilarang azan hai cupo, tapi diatô. Diatô volume azan. Bék raya that tumiet. Iatô itôb tumiet. Tumiet dalam tok. Enteuk akan taceurita cupo kiban cara asal muasal azan dan kenapa orang-orang benci, orang-orang munafék benci terhadap azan. Nanti kita jelaskan setelah pesan-pesan berikut. Ha, maka bék lé neuwoe. Teuk tapeugah, ada teumeunak enteuk ukeue. Ha, bék lé neuwoe cupo. Ka cupo. Kemudian di likot nibak nyan, seulaweuet dan saleuem kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah dalam mempertahankan iman dan akidah, yang rela nyawanya, anaknya menjadi yatim, istrinya menjadi janda, mempertahankan iman dan Islam demi kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di likot nibak nyan, ta'zim wa takrim kepada para alim ulama, kepada tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang mukhtabar, yang mantong na sidroe sapat di ateueh muka bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai sirajan munira. Seandainya hana ulama, maka seupôt donya nyoe bagaikan seupôt hana lampu, hana cahaya. Seandainya hana ulama, ibarat eungkôt hana lé lam ié, maka hampa. Ibarat tanpa ulama, ibarat tong kosong tiada isinya. Maka hana meumakna udeb, hana meumakna kehidupan dalam dunia tanpa ada lampu penerang bagi geutanyoe bersama. Maka oleh karenanya, mak dan ayah yang berbahagia, ulama nyang mantong na tapeumulia, ulama nyang mantong na tahargai, tacok iéleumé bak ulama-ulama, supaya geutanyoe han seupôt, ibarat tajak lam seupôt geutanyoe ka dipeungon lé suwa. Maka oleh karenanya disinoe na dayah, disinoe na majelis taklim, disinoe na pengajian. Maka dalam sigoe minggu taluangkan watée sigoe. Geutanyoe aneuëk muda, geutanyoe ureuëng tuha, geutanyoe aneuëk dara, geutanyoe cupo-cupo dan cuda-cuda. Na keuseumpatan untuk meunimba iéleumé. Jameun cupo, jameun. Nyan dari hideh Aceh Utara. Jak ngon moto 13 goe meugantoe. Jak beuet di Ulabohan Haji. Payah that bak geumita iéleumé. Uroe nyoe, alhamdulillah, rata gampông, kadang-kadang lam gampông nam lhée boh ka dayah. Dayah lhée boh. Leubuik teungku hai peuke payah peulara manok potong, hana ureuëng jak. Hah? Malah nyang hana jak na nyang tincua bah lôn, teungku nyan. Yoh gohlom geubuka dayah jih meuitangén brok geutan. Uroe nyoe, Avanza, Fortuner, Pajero, Alphard, nyan pasti péng dayah geucok. Geubeudôh teungku, geubloe moto mewah baju. Oh, teungku, oh, donya. Bak peugah lam bak gob teungku geutanyoe bék meudonya. Jangan galak na teungku nyang gampông nyoe, moto. Nyan kadang cit péng tho lé ka geuteukungut. Na gampông nyoe jeupom meudonya. Nyan di tanyoe gadôh takalon teungku tapeugah donya geubloe moto. Definisi donya hana geutanyoe. Mangkiban si teungku peci beukuneng lagée hi boh sutui. Ija krong beumpui-pui beumeuyoh-yoh. Nyoe meunan jeupom. Igoe geuwatée geuhieng 13 metek ék igoe. Alèh nyan itangén, tangén unta jameun geulhah boh piek, inoe boh piek peuboh ikheun. Piek cit. Bak daerah Keudéh Meulaboh ka boh pok ikheun. Sabab jih beda-beda teumpat, beda bahasa, salah tapeugah meunyoe kheun boh piek teunak nyan. Ya kan? Na bahasa daerah Keudéh meunyoe boh piek laén lom makna kan nyoe. Nyoe laén, meunyoe daerah Keudéh Meulaboh ka laén lom bahasa. Beudôh lewat di teungku watée geujak kalon u yup sabe. Nyan teungku nyan, nyan donya, nyan akhirat. Definisi gadôh tapeugah keu masalah teungku donya, kiban lé donya nyan. Ci buka dalam kitab Imam Ghazali, dalam kitab Ihya Ulumuddin, menjelaskan tentang masalah definisi dunia. Yang dimaksud dengan dunia, dia memiliki harta dengan kekayaan yang berlipat ganda, tetapi dia semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin kaya, makin jiôh ngon Allah, itu dunia. Man peue iduek bak ureuëng kaya tok, kon. Na ureuëng gasien geukheun keu teungku óh ka kaya donya. Igobnyan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Lop, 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 lop. Hah? Ngon iték deh. Pi, pi, pi. Pi, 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 pi. Nyan akhirat bagaimana? Ayo cepat. Ya, pulok leumo. Teungoh mugreb, teungoh azan, teungoh ngon leumo. Nyan akhirat bak cupo-cupo, ya. Meunyoe teungku geubeudôh geujak geuék moto. Dari hinoe geujak, dari Bireuen geujak meuseu keunoe. Ka jeuet lah tatarok bék meuhai that moto, teulalu mewah that moto teungku, geuék lah moto-moto L300 jameun. Trok i gurée nyan geutulak. Keunoe han trok geuwoe, keudeh han trok geujak lé. Akhé jih hai geupeuke lé teungku ideh bak gurée jih ideh geumeutapa deh. Telepon lé panitia 15 goe telepon, "Teungku, ho ka trok?" Peue hana trok-trok lé nyoe. Pakon meunan teungku? Keunan hanjeuet kujak, keudeh hanjeuet kuwoe lé. Pakon? Bawot ban moto ka rhot. Nyan teungku donya, teungku akhirat. Taseumike lé geutanyoe. Deh ulama-ulama geutanyoe hai cupo. Moto nyan ka geujeuet keu rumoh geuh nyan. Moto nyan ka jeuet keu rumoh. Pakon tapeugah jeuet keu rumoh? Uroe keu uroe gobnyan na hana gadôh jak keunoe jak keudeh, seumeubeuet keunoe seumeubeuet keudeh. Ceuramah keunoe ceuramah keudeh, tausiah keunoe tausiah keudeh, peusijuek keunoe peusijuek keudeh. Hana geuteumé éh rumoh cupo. Nya, hana geuteumé éh rumoh. Man pat di rumoh, nyang keu nyan rumoh geuh. Geutanyoe mangat lé tapeugah rumoh ada ubeut-ubeut inan taéh. Lé abu-abu lé geupeugah rumoh, na pike na geuteumé éh bak rumoh nyan. Hana cupo. Keundaraan. Maka oleh karenanya kendaraan ulama-ulama sebenarnya cit kon nyan, adak masjid cit helikopter. Nyan taeu teuk nyang beungéh keu teungku inan di teumpat lenggai. Peue peugah geubloe moto mewah, peugah teungku donya. Hai peuke geubloe helikopter ka na lé. Trok rumoh sakét pareksa dokto. Peue na geupajoh sie kaméng bunoe? Hana. Man peue na laén meuseu geupajoh nyang jeuet keu tinggi darah, na geupajoh sie rusa dua grek? Hana. Man peue nyang na, nyang na bunoe bak binéh lapangan ka geupeutreun helikopter bunoe. Nyang keuinan ju lheueh geu-eu helikopter nyan lagée ceukak geuijén. Langsong almarhum itu, almarhum di teumpat. Darah watée ipareksa lé dokto ka hana lé, habéh derajat Celcius. Memang kon lé darah tinggi, memang ka manyang that-that, hana teupeugah peugah tinggi lé. Ka a'la. Maka oleh karenanya cupo muliakan ulama. Pakon tapeugah muliakan ulama? "Man zara aliman faka'annama zarani. Man safaha aliman faka'annama safahani. Man jalasa aliman faka'annama jalasani fid dunya. Man jalasani fid dunya ma'i yaumil qiyamah." Ureuëng nyang jak bak ulama cupo, tajak kunjong ulama, tajak ziarah bak ulama, neupeugah lé Nabi, "Seuakan-akan jih ka dijak bak lôn, seuakan-akan jih ka dipeumulia lôn." Soe mantong nyang mumat jaroe bak jaroe ulama, maka seuakan-akan jih ka dimat jaroe lôn, ka dipeumulia lôn. Dan soe nyang duek ngon para ulama, tajak duek, tajak murajaah, tajak teumanyong bak ulama, maka seuakan-akan jih ka diduek ngon lôn di dalam dunia. Soe nyang duek ngon lôn di dalam dunia, maka singoh jih meusapat ngon lôn di uroe kiamat. Pakon dum nan deurajat ulama geubri lé Rasulullah? Pakon dum nan tinggi neupeutinggi deurajat ulama lé Rasulullah? Karena hai mak dan ayah yang berbahagia, lheueh Rasulullah neuwoe bak Allah, hana neukeubah harta nyang meugah, hana neukeubah harta nyang mewah, tapi neukeubah ulama untuk geutanyoe teubuka mata sampoe geutanyoe meuhadab Allah. Maka oleh karenanya, ulama-ulama nyoe na kheueh daripada jaroe uleuen Rasulullah. Maka ureuëng nyang peumulia ulama, maka ureuëng nyan ureuëng nyang peumulia Allah. "Man akrama aliman faka'annama." "Man akrama aliman faqad akramani. Faman akramallah faqad akramani. Faman akramallah." Soe nyang peumulia ulama, maka jih ka dipeumulia lôn. Soe nyang peumulia lôn, maka jih ka dipeumulia Allah. Soe nyang peumulia Allah, maka jih singoh meusapat ngon lôn di uroe kiamat. Maka oleh karenanya, mak dan ayah yang berbahagia, nyan teungku-teungku geutanyoe, abu-abu geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe, nyang ka na lam gampông geutanyoe tapeumulia. Bék geutanyoe teukadang-kadang 5.000 péng buleuen ka teuju muka siuroe seupôt mupép-pép. Di teungku nyan siat péng buleuen. Hai kiban geulakée siat, trok buleuen barô geulakée, meunan na geulakée siat. Mai tanyoe sikriet meunyoe keu teungku. Ya, ani nyang pikang keu teungku. Trok péng buleuen malam, supaya peue bék ibeuet aneuk geutanyoe lam seupôt. Supaya aneuk geutanyoe ngon ituri Allah, ngon ituri mai, ngon itu'oh akhlak, ngon itu'oh budi pekerti, ngon itu'oh cara menghargai. Karena gurée, kalau bukan karena guru, maka sungguh aku tidak mengenal akan Rabbku. Meunyoe kon karena gurée, mungken geutanyoe hana taturi Allah Azza wa Jalla. Meunyoe kon karena gurée, mungken geutanyoe mantong meulata-lata sebagai manusia nyang hina di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Tapi karena gurée geutanyoe uroe nyoe taturi Allah, maka wajar dan pantas untuk tapeumulia gurée. Bék 5.000 péng geutanyoe pép-pép siuroe seupôt lagée hana tom taeu raseuki. Hai cupo, I rumoh sikula, yue bloe sipatu, yue bloe buku. Yue bloe bajée lakée péng buleuen, lakée péng puta nyan lom nyang na ikot leh. Nyoe cukôp bangai ureuëng. Ira kupeugah haba, takot ipeugah enteuk idong kunyang gadoh peugah gawai sikula lagée sang droe hana ijak sikula. Kon. Bangai cit kukira. Lheueh jak sikula sisa uroe seupôt, lheueh nyan seupôt na ikot leh lom. Pui guru nyan habéh geupeurunoe bunoe uroe 12 jeuem sigoe. Peue ta geupeugah lé rumoh sikula uroe seupôt. Nyoe jipo. Kut-kut aneuk miet bah ijak lé, iwoe sikula ijak beuet. Iwoe beuet di istirahat. Malam ijak beuet lom, singoh ijak sikula lom. Nyoe hana, cit sengaja nyang program Yahudi. Program kafé. Lheueh jak sikula ikot leh lom, cok uroe aneuk miet meutan di teumé jak beuet. Di rumoh sikula pih tan geupeubeuet. Geujak peurunoe ini Budi. Ini Ibu Budi. Siuroe seupôt dari jameun kon sampoe inoe hat ini Ibu Budi nyan mantong na. Nyan tatanyong bak ibu guru nyan, "Bu, Ibu Budi soe nan?" "Bu, Bapak Budi soe nan geuh?" Nan teusoe nan jipo. Bak ibu, ci beudôh nyang na, na ibu noe, ci beudôh. Keuneuk tanyong. Bu, na ibu noe lam kawan nyoe. Ibu, ayah Budi soe nan? Soe nan? Thôn padum lahé geuh? Dan soe Budi nyan sehingga bak rumoh sikula selalu dijelaskan. Nan teusoe jipo Budi nyan? Hana ka? Adak ikée bitan. Nyang keudum dah, nyang ikot leh. Trok keudeh lakée péng leh lom. Aneuk miet hai teumé jak beuet. Reuloh generasi. Meundeh meunoe, hai bu, neubi luweung mantong keu aneuk miet bah ijak sikula dari poh 8 sampoe poh 12. Iwoe sikula poh 2 itamong beuet. Poh 4 ipiôh. Padum jeuem beuet cupo? Padum jeuem beuet dari poh 2 sampoe poh 4? 2 jeuem na treb? Treb, kareuna nyan akhirat. Jak sikula poh padum tamong phon? Poh 8. Poh padum woe? Padum goe teubiet maén? Tiga. Padum jeuem teubiet maén? 15 minét cupo. Bèk neujak peungeut lôn, neupike droeneuh hana kujak sikula sideh lôn. 15 minét teubiet maén. Lheueh tatoh ék-ék, tapajoh geureupuk meudua krek, ka tamong lom. Padum jeuem beulajar cupo? Padum jeuem beulajar rumoh sikula? Kon tajak peugah, tajak peubandeng rumoh sikula, kon. Meunyoe bandeng hana mupat tinggai rumoh sikula cupo, ka nyo? Tapi kon peureulée bandeng, peureulée peugah uroe nyoe, ka hana tadidik aneuk-aneuk generasi agama bak rumoh sikula, tabiarkan aneuk beuijak beuet, walaupun cuma 2 jeuem. Nyoe kan, lheueh jak sikula dari poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, padum jeuem? Poh padum jinoe woe sikula? Poh 1. Jameun lôn poh 12 goe jih. Nyoe ka ék lom. Mungken nyoe Omikron. Poh padum? Poh 1. Berarti 6 jeuem rumoh sikula. Nyang jeuet, nyang ceumeucue uroe nyoe, nyang bak kantô-kantô, aneuk miet beuet peue aneuk miet sikula cupo? Kutanyong sagai lôn, kutanyong bèk neujak hi. Beujujur neujaweueb. Nyang ceumeucue-ceumeucue i kantô nyan toh, aneuk miet beuet peue aneuk miet sikula? Nyang duek-duek sapat ibu-ibu ngon bapak-bapak lam kantô saboh kantô, walaupun bak kantô KUA, aneuk miet beuet peue aneuk miet sikula cupo? Aneuk miet sikula peue aneuk miet beuet? Hana jeuet thô ureueng gampông nyoe. Kon thô ju hana gak cekak aneuk. Ayo cupo, nyang peungeut fakir miskin lam gampông, ureueng beuet peue ureueng sikula cupo? Hah? Na gak deuh? Oh, sikula. Cukôp paléh goe. Nyang ai cupo, jujur lôn tanyong, jujur. Nyang pajoh-pajoh péng aneuk yatim nyang cako-cako, nyan aneuk miet beuet peue aneuk miet sikula? Nyang pajoh péng dayah. Aneuk miet beuet peue aneuk miet sikula? Nyang duek keu bupati dan gubernur dan duek keu camat, duek keu geuchik, awak jak beuet peue awak jak sikula? Nyang pajoh péng lôn ngon péng tanggôi awak beuet pawai gula. Lôn kutanyong, bèk neuk peudaleh keu lôn. Hai Cupau, nyang peuudeb meuseujid uroe nyoe aneuk miet beuet peue aneuk miet sikula? Aneuk miet beuet. Nyang uroe nyoe watèe maté ma teumaté yah nyang teumanoe aneuk miet beuet peue aneuk sikula? Watèe maté, watèe geutanyoe maté nyang seumayang awak beuet pawai gula? Nyang jeuet keu imum syik meuseujid awak beuet pawai gula? Nyang jipakè untuk peuceuramah awak beuet pawai gula? Meungkah na meupat meunyoe taneuk bandeng. Nyang keujeuet beuo teuh. Nyang keujeuet sabab meunoe kamoe beuet sabab hana masa depan. Keujeuet beuo teuh bandeng-bandengkan ngon rumoh sikula. Sabab uroe nyoe meunyoe jak sikula nyan ubé-bé habéh péng. Ijak kuliah dum Banda Aceh dum hana mandum tapi dum. Model peubloe apam dum idéh. Ya, watèe iwoe keunoe padum jeulamé jipok, 20 manyam. Ka lagèe taseudeukah ék ka asèe. Sabab meuteuoh awak lam noe mata biru. Geupeuke jih tapajoh mata nyan. Ayo jipok. Alèh nyan hana sép ngon 20 manyam, hana sipuwoe alat peunuwoe lom. Sie leumo, sie kaméng, peugöt khauri, lheueh nyan hana sie tamah lom. Hana iteumé thok kolor bak geumita raseuki keudroe jipok. Nya, meunyoe nyang jak u laôt hana teuoh hi kulét geuh, gèt rumoh tutong trok geuwoe keunoe. Nyang keu geujak pike keudroe geuh jipok. Geupike keumpun pruet droe nibak deuk nyoe. Nyan na takat 20 manyam lom. Nyan mantong niet. Sabab ka isôk bajèe putéh. Ka isôk bajèe akeubiet, akeuper. Antara tutôp ka tan lé. Hai jipok. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang mulia di sisi Allah, ureueng nyang na iman dan takwa. Meunyoe uroe nyoe na ureueng inong nyang soleh, ureueng inong nyang taat kepada Allah, ureueng inong nyang taat terhadap lakoe, ureueng inong nyang selalu beribadah dan berumudiah kepada Allah, jangankan 20 manyam, 100 manyam siap keu nyoe ureueng agam. Nyoe sabab tan péng teuh ka taoh ju. Oke, mangat that buet mita péng. Nyan nyang EU hana taoh peugah pih. Nyan awak EU neupike jipok meuteumé gantoe kolor bak jipike keu jeulamé droeneuh. Han. Kon haba kuto tapeugah. Nyan bak jipike keu jeulamé droeneuh, keumai hana ijok. Nya, keumai tukang peulahé hana ijok péng. Hana imabeh, duek imabeh keu droeneuh. Keu nyoe jipok teunsoe nyoe bukon. I EU ijak u laôt teumaré RBT bajèe-bajèe beukah. Keumai na ipeurkorban dum nan ureueng agam, kamoe agam. Na, na, na. Hana jipok. Nyang keu bak ipike keu nikmat po ubé paleuet jra ubé bleuet. Nya, bak ipike keu nikmat po nyang hana ieu bak mai kon. Akhé jih imabeh. Maka jih geutanyoe hai jipok beuna thèe keuntông bacut, bèk taceukak kamoe-kamoe agam. Beuna pri kemanusiaan bacut dan pri sosial. Sayang kamoe-kamoe agam tu. Hai Teungku, meunyoe meuhai jeulamé, bagaih hai meucré, hai geunteuk. Dum ureueng eu artis nyan idéh di Jakarta, padum jeulamé saboh M. 3 buleuen ka pisah. Na meudaleh bak jeulamé jipok? Na meudaleh bak jeulamé? Hana. Tapi pat si meudaleh? Tamita lakoe nyang na seumayang, tamita lakoe nyang na ibadah, tamita lakoe nyang meungerti Teungku, bèk tuléh bak status mantong, "Aku sedang mencari seorang imam." Leubuet imam trok Luhuk Puntong, peue imam Luhuk Puntong? Imam pathèk nyan hai jipok bangai. Hah? "Aku sedang mencari seorang imam yang membimbing aku dari neraka, putageun, dari dunia sampai ke surga." Nyang na pasti dari dunia malapetaka sampoe ke akhirat dalam neraka. Hah? Ha. Maka oleh karenanya, hai cupo meutuwah, neusayang keu kamoe agam. Nyang kon kujak peugah kareuna kamoe lôn peundakwah sidroe ureuëng agam, kon. Tapi nyang peugah Nabi cupo, sebaik-baik perempuan adalah yang lebih murah maharnya, dan sebaik-baiknya laki-laki yang maharnya mahal-mahal. Pertimbangkan negosiasi MoU Helsinki hasil perjanjian, meunyoe jeulamé 10, limong mayam mantong cupo. Kan jeuet? Hai Teungku, meunyoe limong mayam kon payah éh ateueh ranjang trieng. Peue meudaleh man, meunyoe dara barô ngon linto barô, jangankan lam bak trieng, meugohlom meukawen lam bak seukée teungoh éh. Ya? Lam bak trieng, lam bak seukée, binéh laôt taré teungoh lam yue bak rôn duma. Watée meukawen ka cuci ék han teungeut lé. Kayôh cupo. Itanyoe nyoe hana mangat Teungku hai malée ngon teunangga limong mayam. Nyoe geuh. Peutimang malée. Ideh peugah mai Banda Aceh jeuet. Beudôh jok kuliah keudeh akeubiet akeupeut. Awai praktek trok keudeh. Kan tapeugah keubrok that awak jak Banda Aceh kan. I kamoe na meupeugah-peugah razia Teungku. Meupeugah-peugah razia ideh di Banda Aceh nyang meuteumé rata-rata aneuk miet kuliah rata-rata kon awak Banda Aceh. Awak Aceh Timu, awak Aceh Utara, awak Lamno nyoe na roh cit meudua droe. Kon hana, bék neupiké suci that-that, hana. Na saboh-saboh teumpat, pokok jih na lah. Hah? Ya. Kemudian, ya, puléh sakét teungoh ureuëng droe na. Bék neupeudeh kipah nyan, jangan apa. Takot nanti memang peudeh kipah nyan, ka keutatreun ju. Dah. Kemudian yang ulôn tuan muliakan, Pak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat nyang na lam gampông nyoe. Meunan cit nyang teristimewa sekali kepada para alim ulama, pimpinan balai, pimpinan majelis taklim, pimpinan pengajian. Kemudian yang ulôn tuan muliakan kepada mak-mak dan ayah-ayah yang berbahagia yang ka hadir nibak malam yang berbahagia nyoe dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, hai mak dan ayah yang berbahagia, memang kondisi ulôn tuan dari baroe memang hana sehat, sehingga rot overdosis lôn jép ubat demi lôn peunuhi undangan daripada gampông nyoe. Tu'minuna billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifa. Jadi, ureuëng yang beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasulullah, maka wajib peumulia jamé. Maka oleh karenanya, ulôn tuan nibak malam nyoe jamé yang hadir keunoe u gampông nyoe adalah tamu undangan. Jadi, walaupun han ék neudeungoe haba ulôn tuan, terkadang-kadang tidak berkenan dalam hati droeneuh. Karena untuk memenuhi selera ureuëng berbeda-beda. Na nyang ureuëng geujak deungoe dakwah untuk geujak deungoe lagu. Dan na ureuëng geujak deungoe dakwah untuk geujak deungoe lucu. Na ureuëng geujak deungoe dakwah geujak kalon teungku. Na ureuëng geujak kalon dakwah karena mungkin na geu-eu lewat media sosial. Keuneuk na geupeugah masalah vaksin malam nyoe. Cit nyan geupreh. Nyan diundang-undang keunoe, cupo hai. Nyan aneuk muda ka ipreh-preh teungku nyang pajan geupeugah masalah vaksin. Gobnyan nyoe geuteurak-teurak inoe. Geu ureuëng lét bui, watée lét bui, plueng mandum tinggai sidroe teuh. Nyoe, beukreueh teungku, beukreueh, beukreueh. Tedok kée tinggai sidroe ku. Kée ai telepon lé maok. Droeneuh nyoe lôn peugah lé ka, teuma nyoe teungku idrop nyoe keuh pane nyoe teuma. Watée trok keudeh, ideh pun na teuingat jak ba rukok meudua bak keu tanyoe. Hana. Ka teudoh man. Kan peureuteh gawat teurak lé bui. Ho, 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 teurak. Watée lé bui ka plueng. Teungoh sidroe gawai lé bui. Kheun lom, peukaru lom bui. Ya, cupo. Jadi, malam nyoe, meunyoe na nyang reuncana neujak preh lagu, ka jeuet neujak woe. Dan na idhin woe. Karena pakon? Oh, po lôn kupreh-preh, teungku geumeulagu-meulagu dari bunoe kon ka. Hana geumeulagu-meulagu, hai cupo. Meunyoe kumeulagu langsong neujak woe. Nyang keudum meureudu su lôn. Dan neupike kiban su. Cukôp lagak su, meunang kumeulagu, talo pih na seleb-seleb mandum. Neubeudôh sikan lapangan gadôh ureueng. Nyang keujeuet malam nyoe bèk neujak preh lagu, hana. Ha, karena lôn tuan kon peunyanyi dan cukôp hék kumeurunoe-meurunoe lagu. 13 buleuen lam umong kumeurunoe lagu hana jeuet-jeuet, that beuna até. Le kuhafai watèe kumeulagu. Nyang peurtama ilèe meuklèh irama. Irama lagu gob hana meuho pih woe. Nyang ideungoe lé droe peunyanyi teunak teuh. Bèk kajak lheueh lagu kèe ikheun. Nyang keujeuet nyan nyang peurtama hana kumeulagu. Nyang keudua, hana kumeulucu. Man lucu nyan ata meupeugah keudroe, ka neujak khém kon kajak peugah lucu lôn kon galak lôn raya. Dan sabab meunoe kon peulawak pih jak peugah-peugah lucu. Karena meunyoe peureulèe neujak peugah lucu, neukalon komedi mantong. Idéh komedi neuhieng meucikok pruet pih teubiet aneuk. Bèk neujak preh nyoe keuneuk preh teungku. Hai mendeng meunoe geuh. Uroe nyoe kan dakwah nyoe kan beuna lagu, beuna lucu. Hai cupo. Nyoe masa dubnoe ka agama dijajah. Dubnoe agama ka dipeubinasa. Moral akidah bansa. Mantong geutanyoe di ateueh panggong tameulawak deungon sandiwara-sandiwara agama. Malam Isra Mi'raj Rasulullah pernah neukalon lé Rasulullah na pemuda-pemuda nyang dikoh lidah droe ngon gunteng, dikoh bibi ngon gunteng, sehingga neutanyong lé Rasulullah, "Wahai Jibril, soe nyan Jibril nyang koh-koh lidah ngon gunteng? Soe nyan Jibril nyang koh bibi ngon gunteng?" Maka Jibril neuseuôt, "Wa ya Muhammad, beutateupeue lé gata, wahai Muhammad, para dai-dai, para penceramah, para pendakwah yang menyampaikan tidak sesuai dengan anjuran agama, dijadikan panggung dakwah sebagai panggung sandiwara. Mereka berbicara tapi tidak mengamalkannya. Mereka berbicara tapi tidak sesuai dengan apa yang mereka bicarakan. Lain di bibir, lain di hati, lain di lisan, lain di caci maki." Nyang keunyan geupeugah lé Rasulullah, ureueng nyang phon singoh geuculok lam neuraka, bèk neupike mudah that jih keu pendakwah. Mangat that teungku dakwah, mangat that hana geubayangkan bagaimana susah uroe akhirat dipertanggungjawabkan, dipersoalkan oleh Allah. Watèe tabeudôh, "Ya Allah, pat pahala lôn dakwah, ya Allah?" Hai gam, geukheun lé Allah, kah kadakwahkan karena untuk peugoe umat, kah dakwahkan untuk sadarkan umat, tapi kah dakwah untuk mita kaya, kah dakwah untuk mita péng, kah dakwah uroe nyoe hanya untuk mencari tenar, untuk mencari popularitas, untuk mencari viral. Maka uroe nyoe kah bukan ikhlas mendakwahkan, tetapi hanya mengharapkan sanjungan dan pujian serta materi, maka kah ureueng phon geuculok lam neuraka lé Allah. Maka oleh karenanya, mi dan ayah yang berbahagia, ilôn selalu lôn lakèe bak Allah, "Ya Allah, apabila udép lôn nyoe hana manfaat untuk bangsa dan agama, neucabot nyawöng lôn, ya Allah, neucok pulang, ya Allah. Dosa-dosa nyang ka lôn alami luar biasa, hana mampu lôn pertanggungjawabkan, ya Allah." Uroe nyoe meutamah deungon dosa-dosa yang nampak seperti agama, tetapi bukan jalan agama, tetapi hanya jalan untuk mengenyangkan perut, hanya untuk mencari popularitas. Maka khairun nas anfa'u linnas, sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat untuk manusia lainnya. Maka oleh karenanya, lôn selalu bermohon kepada Allah, jika udeb lôn, ya Allah, hana ikhlas dalam menyampaikan kebenaran yang selalu di mana lôn sampaikan hanya untuk semata-mata karena materi, ya Allah, neucabot nyawöng lôn, ya Allah, hana meuguna udeb lôn, ya Allah, karena di dunia uroe nyoe le that persoalan, apalagi resiko dalam berdakwah harus masuk penjara, resiko berdakwah dibunuh, resiko berdakwah diuzlahkan, dibuang. Berbagai macam tantangan dan rintangan hana sie, hujatan dan cacian. Maka oleh karenanya selalu lôn tuan sampaikan, ya Allah, di mana dakwah-dakwah yang lôn tuan sampaikan, ya Allah, mudah-mudahan lôn peutanggong jaweueb donya akhirat bak Droen, ya Allah. Dan apabila nyang lôn sampaikan nyang salah, ya Allah, neupeulurus lidah lôn, ya Allah, dalam menyampaikan yang hak itu hak, yang batil itu batil. Bék neupeujeuet kamoe keu ahli neuraka karena dakwah. Kamoe ingin mengajak bangsa dan agama, umat untuk kembali kepada jalan Allah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Ya Allah, mudah-mudahan até kamoe ngon até masyarakat beusatu menyatu, wa'tasimu bihablillah. Maka beumeusaboh até kamoe, ya Allah. Beumeusaboh dalam agama, beumeusaboh dalam bangsa, beumeusaboh dalam negara, dalam mempertahankan kebenaran dan melawan segala kebatilan. Dan mudah-mudahan kamoe selalu senantiasa mampu mengerjakan apa yang kami sampaikan. Maka oleh karenanya, hai mak dan ayah yang berbahagia, hakikat dakwah adalah menyampaikan, menyerukan, dan mengajak agar geutanyoe kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika gadoh geutanyoe dengan dalam keadaan tameulawa, kafé Yahudi, kafé Nasrani, dimeuabéh tanpa ngeulawa, dimeuabéh lewat media sosial, lewat berbagai macam cara diupaya agar umat Islam mengikuti millah mereka. "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Han akan berhenti kafé Yahudi dan Nasrani sehingga kita mengikuti millah-millah mereka. Maka oleh karenanya, mak dan ayah yang berbahagia, nyoe kon lé saatnya untuk melawak. Nyoe kon lé saatnya untuk melucu. Nyoe kon lé saatnya untuk melagu. Tapi nyoe saatnya untuk menghidupkan kembali gairah-gairah manusia agar mengenal jati dirinya, siapa mereka yang sesungguhnya. Nyoe nyang tapeureulée, mak, agar geutanyoe pemuda-pemuda mari bangkit mengenal titah fitrah geutanyoe, siapa kita yang sebenarnya. Geutanyoe bék lé teungeut, geutanyoe bék lé taéh, tameulumpoe nyang hana peureulée. Bangunlah untuk mengejar mimpi, jangan bermimpi sampai engkau tertidur. Mi dan ayah yang berbahagia.